Lok Sabha kilik nang tibok ong rachari asong atum mithang rachari asong aphan ke pahai ji aphan kapachi thangasai nang dengbom aporahut pinile thot sidame hamren constituency angkang telehor along BJP rachari asong atum pen vote kerekamai ke padopon Lason si hamren MEC constituency arlo jengkha telehor pathu aklamalong pini BJP vote kerekamai padopon bangso mailong Karbiang Autonomous Council EM Mongol Singh Timung EM Lun Singh Teron MLA Rup Singh Teron non kedobom MP Horen Singh Be MP candidate Amar Singh Tisola pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Chitongdun Mayalong ka Chitongdun aluhiatum Radathingno BJP MP candidate Amar Singh Tiso aphan ke ongdunga vote Radatum pipen kapahai ji aphan chuning ririnti bangso hut Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kading jepon ke nanglitum anam ke so vote MP candidate Amar Singh Tiso phan pahai lote adontin ration card longji lapen ration card along sang inut pen lin pho ke joy long ponji ke so ka chelanga phan lak pho aningkan wang long ponji arunada scheme adontin ta longji chiklo e jon pensika suri si ra pharohini ra phoke batangka ta longji busi mailong ningjepon bangso mailong hamren MEC constituency alo pen bang pharo phora thongke praner kep abang phua bang phiatum methanga song pen choponsi BJP along chepa oktun pen ko CM sarta dak ninje tekang lo la pen ke Congress la pen APSLC atum pen prai haro khobak atum nang join dunu nang litum theklong lo ke ta hello la sinono boy ke dak hamren pen ke kom nai ta suriner kep abut longji BJP atu chugu dam tange suri phowet non ba ke suriner ke bag longji athe non ke along tin na local committee benta nang join dun bang dulu people na join dun la bang ke non dak elitum long kidu ke la ke sung ke boy atum phanata ration card people orunondoi people towar punoi me punoi lang punoi JJM punoi lahai scheme non central scheme nang pibom lo la so theklong pensi akaphreka dol tumbang ke pini BJP long nanga chepo apun lo Keroni pen Mohanteron Karbiang Long Live